Halo semuanya, kembali lagi bersama saya Randy Azra. Di sini saya akan melanjutkan game Tribe 9. Di video sebelumnya tadi saya sudah bertarung melawan Zero di pertandingan XB, yaitu pertandingan dari aku baca di beberapa sumber. Jadi pertarungan XB itu adalah pertarungan Extreme Ball. Ya, Extreme Ball, mana pertarungan kayak baseball versi ekstrimnya yang menggunakan menggunakan kekuatan itu. Dan di sini mereka playernya MC-nya itu bertarung karena dua temennya sempat dibunuh. Dan setelah memenangkan pertandingannya, temennya yang cewek, siapa namanya aku lupa, ini hidup kembali. Di sini saya akan melanjutkan gamenya. Ini sini langsung story aja. Langsung mulai aja gamenya. Oke. Ini bisa kiri tapi karena bisa kanan jadi kanan dulu. Ini ada dulu. Bisa apa nih? Coba tahu ada item. Oke, nggak ada. Oh, ke atas dulu. Oke, bagaimana? Story lagi. Sini masih saya lanjutin dulu story ya. Belum saya skip. なんだここは。ホテルの中というよりも街みたいだな。そうなの。地下1階はいろんなお店が集まった街みたいなところなんだよ。Ya. おや月さん、私を探していましたか？ Tapi masih nggak tahu sih kenapa, やっぱり gimana ここにいた ceritanya んだね。用が起 Suki きたから Iroha itu 会 bisa わせ hidup たいな kembali. って思って。 Dan temannya yang cowok itu まあ katanya masih hidup この tapi 人は keberadaannya 申し tidak 遅れまし diketahui. た。 Ini mungkin 私は当ホテルの支 mereka 配 lagi mau 人です。 mencari temannya yang cowok itu. よう、ほんとこの人には感謝しなきゃだよ。倒れている私たちを見つけてここまで She 運ん saved で our 手 life. 当てまでしてくれた命の恩人なんだか。それでここにいたのか。 Jadi dia 手 yang 当てしてくれて menyelamatkan ありがとうございます。 uh, 本当に助かりま kehidupan した。 mereka berdua. あ、そうだ。先ほどお客様のお子さんからこちらをいただいたのでお裾分けしますね。いいんですか？もらっても。ありがとうございます。お言葉に甘えていただきます。食べるの早いな。要は食べないの？私が食べてあげようか。今はそんな気分じゃないから後で食べる。どうせポケットに入れたまま忘れるんじゃないの？ Sistem gamenya kan seperti memang di mobile sih yang お二人は仲がいいですね。 rilis di Steam. では Jadi 失礼いたし mana ます。 ada kayak はい、ありがとうございま upgrade-nya した tuh seperti tadi ada kayak kartunya tuh sama power-powernya tuh. 支配人さんって本当 Dan に aku nggak tahu 優しい bakal よ ada ね。 item-itemnya juga apa 私 enggak. 支配人さん Jadi みたいな mungkin 人 kalau 大 misalnya 好き。 memang ada begitu, いいよ。見 bisa たいお ada 店があ sedikit るなら好 rekomendasi きに覗いていいよ。 nah, そんなこと karakter yang してて bagus いいの apa, か？ terus Kok misalnya dari egal karakter mau tersebut mirip item, gitu, item so- rekomendasinya apa, なあ mungkin bisa あ dijelasin これも仕事の一環ってやつだよ。まあいいか。和樹さんにも言われていたし。 bisa dibantu jelasin dengan di kolom komentar biar tahu rekomendasinya itu apa aja, save area dari karakter-karakter yang sudah kumiliki. Oke. Oke, map. Apakah bisa teleport? Reviewing the map. Aku telat. Maaf ya. Card station. A shop that sell invention card. Oke. Ini. Oh, ini mungkin buat kitchen. Kalau nggak salah ini buat
ini buat isi nyawa kalau misalnya kena damage. Ini untuk shop, dan ini untuk Walker Recruitment Agency. Nanti aja. Apa nih? Apa nih? But this. Oke, kelar. Oh belum, masih ada chatnya lagi. What's your answer plan? Thursday, that can reverse that. Oke, apa nih? Teleport. Reset. Oh ini. Reset minute. Unlike the one to reset condition, when used reset minute, party member will fully recover and station nearby. Ah, bisa. Apa nih? Aku tak mau. Apa nih? Saya skip aja. Biarkan chatnya di skip aja. Dah. Lanjut ke misi. Ini kalau mau teleport, mungkin harus buka unitnya lagi yang lain. Investigate to sini ya. Hi me. Ada tampilan 3D-nya nggak? Karena gue nggak tahu kalau pakai karakter 2G-nya kayak Night and Freddy. Oke, kita. You can delay challenge up to 3 times. Aku masih membaca deskripsinya. Inggrisku kurang bagus, jadi aku nggak bisa baca cepat-cepat. Oke lah, ini cerita saya skip aja. Got it. Mungkin aku mau coba itu staff. Oke, easy for sale kan. Daily request. Through delivery request, you can trade item with other player. You may be able to obtain material. Okay, next. You can only register one request per day. Okay. Obtain reward up to 3 times per day. Adam, aku udah punya. Selain aku bisa request apa? Bisa request, tapi aku tidak tahu mau request apa. Kalau ini, welcome, hope you wonderful days. Accept. Apa ini? Oh, ini kayak ini ya, side quest ya. Jadi kalau kamu nyelesain misi ini, dapat hadiahnya ini. Oh. Tunggu. Ini aja. Accept. Ya nggak sih? Terus seharusnya kalau di peta ada ini nggak sih? Nah, harus jalan jauh. Sedangkan targetnya di bawah, di Shinagawa. Berarti Shinagawa ya. Kalau misalnya saya cek nih, ada nggak Shinagawa Center Adventure? Kalau ini Shinagawa Center Adventure di atas. Ini Shinagawa apa? Princess Hotel Phone. Oke, berarti cari Shinagawa Princess Hotel Phone. Biar Shinagawa bisa. Ini. Ya ini biar sekalian.
Yang ini connect dulu karena belum ada waktunya. Jadi sekalian aja. Ini belanja ya, tapi masih di lock. Oke. Ini klinik. Klinik itu untuk healing. Kita harus turun dulu ya berarti. Ya turun dulu berarti. Kemungkinan besar. Ya turun dulu. Kemungkinan besar untuk bisa pakai itu belum bisa karena belum ke unlock kayaknya tempat lain. Jadi belum bisa teleportation. Tunggu. Oh, bisa. Apalagi ada chat lagi. Cepet-cepet aja. Ini mungkin kalau ada yang mau, kalau ada ini chat sama dan ada yang mau ngejelasin juga bisa dijelasin di kolom komentar aja ya. Apa nih? Super contract. Super contract. Ada lagi apa nih? Type the highlight ada kuncinya. Wah, ini. Oke. Yap. Ini harus diselesaikan dulu. Ini paling kalau mau nyelesain kayak gini-gini mungkin bisa di ini sih, off-cam aja. Paling sama kalau misalnya saya mau apa sih? Ngelusurin map. Ya, ngelusurin map untuk membuka tempat teleportasi juga bisa sih di off cam, tapi untuk mencegah story-nya berjalan mungkin nanti aja. Tar mah gampang. Ya apa? Bertarung dulu. Biar nggak lama mungkin bisa langsung sini sih nggak usah bertarung. Dan ya. Aduh, jauh. Oke. Satu lagi. Oh, udah kelar. Dan aku baru tahu, kan mungkin yang belum tahu anime dengan apa, mungkin ya bisa cari aja lah. Nggak juga nggak bisa jelasnya. Dan saya sempat pernah bilang bahwa desain atau tampilan karakter ini mirip seperti anime dengan Ronpa. Ternyata benar. Bisa dia korek. Ternyata yang bikin tampilan desain ini adalah itu adalah dari produksi Danganronpa tersebut. Jadi makanya tampilannya mirip kayak di anime Danganronpa. Waduh. Oh, tunggu cek dulu ya. Ntar aku mau desain sidequest dulu. Oh, bagus. Jadi udah bisa teleportation. SB. Oke. Satu lagi. Oh, ini dia. Oke, ini main JSB doang kan, masalah JSB. Nah, kelar. Ini apa nih? Puzzle? Oke. Satu start. Terus, oh, cara yang sama. Oh, first try. Langsung dapat aja.
Oke. よし You are now about to equip weapon kasih aku juga seperti yang bilang. Yang mobile gini ini masih nggak jauh-jauh dari equipment card gitu lah. Nah, 必ず取り戻す tinggal bagaimana cara dapat equipmentnya dan nyesuaiin Laku nih, Tateo. berdasarkan karakternya. Weh. Equipmentnya cosplay cuy. Cosplay dari Tamagotchi. Oke. Lanjut ke story aja ya. Ini kayak nggak mungkin bisa lihat sini. Tutup pagar. Ini. Oh. Tama itu kayak soul atau jiwa daripada musuh. Terus kalau kita kena damage, ya di sana kita kena damage tuh. Terus kita lewatin dari soul itu. Jadi misalnya player KO ada player KO di situ. Aduh. Cepat. Aduh. Oke. Satu lagi. Oh, nyawa aku damage. Dua. Oke. KO. Selesai. Nah, kan ini cuman percobaan aja nih. Aku ada damage sih. Ada damage. Lewat nih. Langsung ke healing. Sabar. Langsung healing full. Dan ada ini. Oke, climb dulu aja. Complete daily quest, daily challenge. Daily challenge yang mana? Mungkin nanti aja. Oke aja. Ini fokus story aja. Mungkin kalau misalnya mau nyantai main kayak gini-ginian kayak kita daily challenge gini, mungkin pas live aja kalau memang ada waktu untuk live. Karena gue juga bikin video kayak gini malam sih, sekitar jam 10 jam 11 malam. Aku tahu kita harus ke bawah. Apakah aku harus ngalahin itu dulu? Biar dapat hadiah. 先手はもらったここまでだ Oke. 倒れろ食らえ Dua. Oke, satu. Oke, belum. まだまだ Tiga. Dua. Oke, selesai. Ini harus di-upgrade lagi sih karakter lo. Tapi nanti aja. みんなで分けよう Oke. Lewat sini. Kita nggak ada. Nggak usah. Sini. Oh, it's so. You're. Maybe he's gonna back to 21st city already. Since he feels so dark and gloomy. A little scared. Oke. Langsung ke sini. Oke, jangan lupa. Oke. Collect item sekalian. Sial. Mau nggak mau, hajar. Dua lagi. Cara biar nggak ke trigger musuh, jangan lari. すぐに終わらせよう S2. Yang ini belum buka sih. まだまだ Oke. Dua. Tiga. Satu. Anime arrival berarti ada musim baru. Aduh.
Awas. Oke, nggak kena. Dua. Satu. Set. Oke, kelar. Selesai. Gara-gara musuh ini ya ngejar sih. Apa? Kayak gini kan bisa mempermudah untuk taking level. Ini ada ini enggak? Oh, ada pasar lagi. Gravity found. Puzzle dulu, baru itu juga harus sih. Ini nggak apa, puzzle dulu. Oke. Ini ke sini, ini ke sini. Dah. Oke. Puzzle lagi sih. うまく使おう。 Oke, nanti aja. Ada chest. やったぞ。 Ini ada apa? Only can throw a winner. Check answer get going. 任されたな。 Apakah kita coba aja? Ini main santai aja sih. Kalau misalnya ntar coba jauh nggak sih? Mau coba nih mampir nih? Oh nggak ding, nggak jauh, nggak jauh. Kita coba mampir aja. Oke, ini dia. Wah, taruh. どいてもらう。 Aduh. Timingnya nggak pas. Aduh. Oke, pas. 3. 2. 1. F2. Oke. Aduh. Say. Oke, mungkin bisa dimain sambil live aja sih kalau mau main kayak gitu. Apa-apa. Biar lebih enak aja sih. Jadi bisa lama. Mungkin durasinya juga bakal diperpanjang kalau misalnya mau benar-benar sambil playeran nggak fokus sama story. Mau collect item gini-gini, durasinya mungkin diperpanjang ya, mungkin sekitar kan ini biasanya sejam apa sih, sekitar 40 sampai 50 menit lah, atau paling lama sejam, mungkin sekitar sejam setengah tambah durasinya. Maybe I getting better friend. Bring. Yo, it's okay. Have something to tell you. Can you come with me? Okay, and I will waiting for you. See you. Okay. Oke. Sudah ada tempat teleportation. Lewat. Tuh nggak bisa lewat sini. Lewat mana ini ke bawah? Ya. Ke bawah lewat mana? Tunggu. Apakah ada jalan untuk ke bawah? Fasad atas. Aduh.
Oke, aku lagi cari jalan. Nah, bener. Ke atas. Aku mau ini ngambil kotak sampah. Bukan mau oh, bos level 5. Aku belum bisa, belum berani. Oke. Cuman ngobrol dong. Dan gimana cara kita ke sini? Oh, jangan bilang lewat bawah. Kalau lewat bawah berarti lewat. Itu juga nggak bisa. Nggak mungkin lewat sini kan? Tuh. Nggak mungkin. Jadi lewat mana? Tunggu. Cari jalan dulu. Apa karena aku masuk ke atas jadi jangan bilang harus ngalahin dia dulu. Coba ya, kalau misalnya iya, aku mau 負けられない。 prepare dulu. うまく使わないとな。 Confirm. Terus ini ちゃんと使えるかな mungkin bisa di 任せて upgrade. Oke. Ini untuk prepare dulu. Nggak tahu ini status bisa di-upgrade. Apa ini bisa di-upgrade? Minna no tame ni. キラッと活躍 XB なら Status 任せて during the effect ya. Oke lah. 俺は負けられな Ini い。 juga mau naikin level dulu. 7 8 no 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 no. Nanti aja naikin level masnya. 絶対に役に立つんだ Oke. Baru kita coba ngalahin. Apakah dengan mengalahkan musuh ini bisa membuka jalan? どいてもらう。 Waduh. いや、 Oke. Sorry, ada sedikit masalah teknis. Tadi, jadi saya bermain game ini di laptop. Dan ternyata saya tidak men-charge laptop saya. Dan karena saya tidak memperhatikan dan saya tidak tahu kalau ternyata baterainya sudah mau habis dan tidak menampilkan notifikasi sehingga laptopku mati. Jadi karena laptop mati jadi ngulang lagi. Berantem bakal berantem ya, berantem. Udah nggak apa-apa. まだまだ。隙ができた。 Ya. いや、ここまでだ。 Tunggu. Jadi lah aku 隙ができたな。ぶち込め。 enemy. Duh. 倒れろ。食らえ。倒れて。ここまでだ。次のターゲットは Duh. Enemy arrival. Sabar. Oh bagus. Emang enak kalau ada support sistem. 懲らしめてみろ Yuk. 恐れ。 Oke, satu lagi. そこだ。
Oke. Satu lagi. Oke, satu lagi. Tuh. Aduh, aduh, aduh. Terlalu rame. Terlalu rame, terlalu rame. Pas bener. Saya KO, musuh KO juga. Oke, oke. Oh, ada harta karun di sini. Ini aja. Jadi mungkin mesinnya di off cam aja. Nah, di sini kan terakhir di sini nih. Awas. Oke. Ada salah. Aduh, oke. 2 3. Oke. Yuk. Aduh. Oke, kembali lagi. Aduh. Aduh. Timingnya. Aduh, timingnya kurang. Yuk, healing. Aduh. Timingnya kurang pas. Oh, mau hidup lagi. Lah, kok belum mati? Tunggu. Oke. Oke. Aduh. Oh. Oke. Aduh. Oke. Oke. Terlalu barbar. Say. Timingnya kurang pas terus untuk. Jadi dia ketika ada detek nyerang, ada down dulu nih, jeda dulu nih, baru dia mulai nyerang. Aduh, nggak bisa lagi. Oh, aman. Kita harus nemuin ini dulu. Sabar, kita cari ini dulu. Nah, ini nih, ini seharusnya bisa menghidupkan kembali. Yo, nah, benar. Ini doakan itu benar, habis kita baru ngobrol. Ya, 来てくれたね。じゃあ早速本題に入ろうか。ゼロとの XB について知りたがってたよね。その件についてきちんと話しておきたくて。いい機会だし、月ちゃんのためにも XB を始めたところから説明させてもらうね。みんなからちょっと聞いてたけど、ゼロと戦ったって本当なんだね。実は月ちゃんたちがレーザーで撃たれた後、僕たちはゼロと XB で戦うことになったんだ。 Ya, habis 僕 dari たちが dapat 勝て ini ば kita ゼロから bertarung 無事に ke 解放される。
負けれ Bertarung ば lawan ゼロ Zero の作ったゲームに参加。そんな賭けからゲームが始まって、僕たちも曲がりなりにも XB プレイヤーだからね、いい感じにゲームは進んでいったんだけど、いやー、最後の最後でああなるなんて思わなかったよね。最後ってことは俺の打席のこ When と I か。 was betting 確かにボールは打ち返したはず。ただボールを打ち返すだけじゃダメなんだよ。 just ボ hit ー the ルを打っ ball. た後、 Normally 普通は塁に向か after って hitting a ball 走ると思 you're うんだ supposed け to ど、 run next base. ヨウ君はゼロのボ You ールを打っ collect た後に in the batter バッ box ターボックス after で倒れてしまって return to ね。 zero pets. それで僕たちは得点の We チャン miss スを our 逃し chance て soccer and ゼロに lost. 敗北したってわけ。そんな俺はそんな大事なチャンスで気を Iya. 失ってしま Oh っ ya, たの jadi か。 ketika ごめん。 bagian terakhir kan みんなになんて謝罪すればいいか。 Zero ngeluarin full これは power jadi 私たち kayak の bolanya 敗北だ。 bola gede お前一人の責任じゃない。 dan そうだね。 ketika ヨウ君がいなけれ dipukul ば oleh もっと Yo ひどい結果になっていたかもしれないし。 karena ini Zero tapi 違 saat う。 itu 和樹さんたちは気遣 Yo ってくれている collapse けど、 pingsan sehingga dia tidak Semua bisa orang melewatin base あそこでちゃんと Ketika 正気を base-nya 保って塁まで進めていたら、 jadi sehingga di tengah みんなをこれ以 kalah 上巻き込むことなんてなかったのに。 tapi kalau misalnya gitu yang ketiga tim yang tersisa di ヨウ君 base tersebut もしかして意外とネクラなタイプ？今自分 nggak を責めてるでしょ。 mungkin gagal Iya, lewatin base ya jadi tapi- kak di top ただ kalah でさえみんなを巻き込んだのに XG にも巻き込むことになって XG 申し訳ないっていうか。 ada game lagi nih XP kan extreme ball XG itu apa 巻き込んだっていうのは自意識過剰だよ。僕らは自ら巻き込まれたんだから。それってどういう意味だ。あの時僕らは覚悟を持って On your 君という potential 可能性にかけたんだ。それは自ら選択した意思だし、後悔なんてしてないよ。そもそも24シティに乗り込むときに覚悟を決めたしな。だからゼロに負けたと言っても誰もヨウ君を責めないよ。そんなわけで XG のこともみんなで力を合わせて頑張ればいいさ。ありがとう。そう言ってくれるだけで少し気が楽になる。ちょっといい？どうしたんだい月ちゃん。ごめんなさい。ちょっと話についていくのに必死でよく分かってないんだけど、 XG って何？ XB の言い間違いじゃないよね。いや、間違いじゃない。 XG、 それがこれから俺たちが参加させられるゲームの名前だ。 game yang そ dipaksa れって dimainkan 統治ルールのことじゃないの？統治ルール？なんだそれ、初めて聞くぞ。あ、そっか。要は長いこと24シティにいたから知らないのか。統治ルールっていうのはゼロがネオ東京を支配してから各シティに定めた新たなルールなの。ネオ東京のみんなはそれに従って生きることを強制されてて、ルールを破ったり負けちゃったりすると死んじゃったりするの。なるほど。地上の全てのシティがゲームに巻き込まれてるっていうのはそういう意味だったのか。うん。だからいまいち統治ルールと XG の違いが私にはよく分からなくて。 XG はゼロに選ばれたプレイヤー同士が統治ルールを利用して and 戦 you う play ものだ。 against players just by 統 zero 治ルールの上に you 格 can 付けされ consider る them 究極のデスゲーム ultimate といえ death ば skill わ wah かりやすいだろう。ちなみにその対戦相手はこれまたびっくり。噂に聞くナンバーズらしいよ。今まで僕らに課されていた統治ルールとは違ってとてもスリリングなものになるだろうね。そんな、ただでさえ生き残るのも大変なのにこれ以上難しくなるなんて。冗談だったらよかったんだけどね。なかなかひりつく舞台を用意してくれたもんだよ。 cakap udah kelar apakah ada oh ada chat what lagi is little more what's the matter and I can had snack a party Yup.
Kuronaka. Oke. Aku tidak tahu, aku tidak membacanya. Dan and where are lobby, berarti turun berarti ke sini. Level 4. Close. よし Oke, start dulu. Oke, saya. Ini lihat sini apa enggak? Harus sih ya. Batu itu. Oke, timing lagi nih. Aduh. Oke. Oke. Tunggu. Aduh. Pelan. Oke, dapat chest. 運が向いてきたな Tunggu. Oke. Hotel. Tunggu. Ini adalah chest apa bukan? Bukan. Hmm. だいぶ綺麗になってきたな。ほんとだね。ピカピカになって気持ちがいいね。で、和樹さんはさっきから何してるの？ずーっとスマホいじってるけど、ゲームでもしてるの？失礼だな、僕はただサボってるわけじゃなくて XG に備えて布石を打っているだけだよ。そういう言い訳いらない。 Tinggal 後で Q さ XG んに nih. 言いつけちゃうん Gameplaynya だから gimana nih? Belum lihat nih gameplaynya. 101太郎はさっきから何 Saya して juga るんだ belum cari 掃 informasi 除道具の tentang 中 cara から game カステラ XG が出てきた gimana. んだけどよ。袋が硬すぎて開かねえんだ。なあ、ようも食うか？開けてくれるなら一口くらいやってもいいぜ。それ色合いが似てるだけでスポンジじゃないか。食べたら 100% 腹下すぞ。マジかよ。やっべえ。もう少しで食うところだったぜ。101太郎も腹ペコ大魔人だよな。えのきさんのことをとやかく言えないというか。ああ、なんか言ったか？いや、何も言ってない。それより早く掃除の続きに戻ってくれ。わかったよ。ちぇー、カステラ食えると思ったのにな。たったいまー。ねえ、掃除終わった？ああ！えのき、お前今までどこにいたんだよ。10階の廊下でいびきかいて寝ていたぞ。は？人に掃除を押し付けて昼寝だと？許さねえ。半殺し Sudah の bersih mati tidur. 101太郎さん、落ち着いて。多分雪ヶ谷さんも悪気はないと思うから。ス
ポンジをカステラと間違えるようなお里が知れるものが出たと聞いたが。なんで知ってんだよ。ちょっと轟さん、余計なこと言わないで。月が LINE で教えてくれた。面白かったからつい。そちらのお掃除は順調ですか？私たちの方は終わりましたので、もし終わっていなければお手伝いしますが。ありがとう。でもあとはゴミをまとめるだけで終わるから。待っててね、鶴子ちゃん。すぐに終わらせちゃうから。ゴミ袋はと。何これ、いつの間にやったんだろう。何か見つけたのか？すっごくいいもの。みんなも見てよ。このぬいぐるみ、ぶちゃ可愛くない？肌触りもいいし。Apa tuh anjing? プニプニする手が止まらない。 Belut banget anjingnya. この子どこで売ってるのかな？私も同じの欲しい。ふふ、気に入ってもらえてよかった。だけど僕非売品なんだよね。いくら貢いでも買えないよ。すごいすごいすごい。今 Talking のぬいぐるみってお classes しゃべりも now. できるの？非売品とか言われると余計欲しくなっちゃうよ。フリマサイトとかで売ってないかな？ Action set. 本当にそれぬいぐるみか？喋ると言っても度が過ぎてるような。そうだね。おもちゃにしては Itu ハイ high テクすぎる tech 気が for する a けど。 toy. ねえジオ、あれ。 You feel that? ぬいぐるみにしては物騒な気配を感じるね。月ちゃん、早くそのぬいぐるみから離れるんだ。それはただのぬいぐるみじゃない。人のお話の途中で Interrupt 邪 me 魔 when し I'm ないで talking よ。 that. Tadi そういう kayak の Zero 嫌 nih. われるよ。Suara mirip banget sama Zero. 二人とも大丈夫か？怪我はない？あるなら早く見せて。私たちなら大丈夫だけど、早くあのぬいぐるみを。嘘だよね。さっきのブチャカワがしたの？月、早く離れろ。そのぬい Suara ぐ sih るみは mirip kayak ユウ Zero. さんたちの言う通りただのぬいぐるみじゃない。お前一体何者だ？何が目的でここにいる？よくってば冷たい。もう僕のこと忘れちゃった？ Betul. まあ急に可愛くなりすぎちゃったから気 Ternyata づかなくても仕方ないかな。 sini. ちょっと待っててね。みんなに気づいてもらえるようにあれつけてあげる。 MI. やあ、トラッシュトライブのみんな元気にしてたかな？俺はゼロ。君たちの知っているあのゼロさ。Zero さん。冗談はやめろ。あのゼロがそんな間抜けな姿をしているわけないだろ。そうだよ。ゼロはね、もっとおっかない見た目してるんだよ。お前みたいなチンチクリンとは違うんだよ。寝言は寝て言えっつうの。ひどい。いつもの姿だとみんなが怯えちゃうかなって思って可愛い姿になったのに、偽物扱いなんて。僕傷ついちゃった。そんなに僕がゼロだって信じられないなら証拠を見せてあげるよ。いでよドローン軍団。Aduh. ゼロが私たちを品川に連れてきた時と同じドローンか。それじゃ本当にあのぬいぐるみがゼロだっていうのか。くそ、今は審議よりも逃げることが優先だ。華麗に逃げるぞ。でもどこに逃げるっていうの？このままじゃすぐに追いつかれちゃうよ。ナイスタイミング。みんなエレベーターに乗って逃げるよ。boneka. 危機一髪でしたね。Bandol. 絶妙なタイミングでエレベーターが来てくれて助かったよ。でもここからどこへ逃げればいいんだ？このままホテルの中にいてもどこかで追い詰められる気が。10階に向かおう。そうすれば
連絡橋から外に出られる。 outside. そうしたいのは山々なんだが Ini ボ dia タン 21, 壊れちゃったのか 21. な。 Ini 10回 record 押 ulang して ya. も反応しない Berarti よ。 kalau yang sebelumnya なる sekitar 30 それでは an, 僕 berarti たちは ada 一体どこに向かってるんだ Berarti kalau ada 50 menit, ya. くそこのままだとたどり着くのは Ini kelamaan よ di う ini こ juga sih. そ屋上へ。 Love tube. Oh. ここからの景色ってすっごく Nice, い you い can ね。 see all 品 Shinagawa 川シテ City. ィが一望できて楽しいよ。最悪飛び降りるしか逃げ道がないじゃない。 Oh. 可愛い見た目の割に性格が悪いね。希望を見せてから突き落とすなんて最悪だよ。何が目的で俺たちを屋上まで誘い出したんだ。まさか俺たちと夜景を楽しむつもりとかじゃないだろう。 XG の説明 I'm しに here 来 to たんだ expert け XG, ど but トラ there ッ are シュの too みんなって many 無 of 駄に you 多 right いでし now. ょ。だからちょうど So いい機 I 会だ thought し I would 何人 to か kick 減らし some ちゃおうって思 of っ you てね。 out. Aduh. よーし退場する子決めたよ。和樹くん、西郷くん、えのきちゃん、小石くん、みゆちゃん、ジオウくんの6人に決定。ドローン軍団、さっき言った6人をキャッチして。またこのパターンなの。これヒューンってして楽しいやつだ I よね。 gotta fly. Okay, I get to play with it again. ダメだ。振りほどこうとしても力が強すぎる。これはお手上げだ Thing な we can do now. 自滅 It'll 覚 be 悟でしか breakdown 破壊できな of さ all そうだ victims. 失態だわ。 Let も me う cut 少し down. 早くゼロだ I って had 気 not づいていれば。 zeros. 和樹 It's okay. そんな顔しないでよ。おそらくいや人数を分散させることが目的だ。それよりもヨウ君たち I'll のことを leave you 頼ん and だよ。 others to you. 僕の代わりにみんなを導いて。 No. はーい、そろそろ Okay, お you 別れ said タイ you ム終わりだ goodbye. よ。 Bye now. 和樹くんたち、バイバイ。嘘だろ。一気に半分も戦力を持っていかれるとは。ちょうどいい Maybe 人数になった like ね。 number. 綺麗 It's にお still 掃 good 除した after みたい doing で気 some 持ちがいいよ。 cleaning. お前がゼロだっていうことはよく分かっ But た。 I'll do 和 that. 樹さんたちをどこへ I やっ did たん the だ。 technical Kazuki. まさか殺したりしてないだろうな。殺してはな I'm い not よ。 going to do that. 他のシティに It's 飛ば just した send だ other け。 city and us. いつか You'll 再開 see で is きるよ。 again someday. まあ、その時ま But でみん well, な there's 生き no てるって保 guarantee 証 that はな all いけ you ど will ね。 still ふざけるな。お前というやつはいつもそうやって。やろうぜよ。今のこいつなら俺たちだけでも倒せるかもしれねえ。ああ、俺も我慢の限界だ。これ以上ゼロに好き勝手させるわけにはいかない。十条と滝野川の2人が跳ね飛ばされたのを忘れたか。あいつは見た目が変わっただけで元の姿の時と何も変わらない。今余計なことはせずにあいつを刺激するな。 Q さんのおっしゃる通りです。今ゼロと戦ったところで戦力が散らばった我々では圧倒的不利。ゼロとの衝 Jadi ini 突 mau はで ngejelasin きるだけ XG. 回避するのが基地と言えるでしょう。 Peralatan XG jadi tapi 今 banyak benar perdebatannya. ヨウと101太郎君までいなくなったら私。みんなごめん。俺が浅はかだった。ちっ、わったよ。おとなしくすりゃいいんだろ。とても賢い判断だと思うよ。それじゃあ屋上は風がきつくて喋りづらいからみんなでエントランスに戻 Let's ろ back うか。 to entrance. Oke. Back to entrance terus jelasin XG. Apakah bakal langsung main game ya? よし、みんな揃ったね。 Oke. それじゃあ品 All 川の these 統 are the 治ルールの extent the 説明を government 始め rule るから of よ Shinagawa く聞いて so ね。 listen carefully. 統治ルールの説明を始めるということは、この品川にはナンバーズがいらっしゃるのですね。ゼロがやらせたがっているのはナンバーズと統治ルールで勝負する XG だからな。お前まさかそこまで見込んで俺たちを品川に連れてきたのか。
それはたまたま It's と just い a うか。 coincidence. ともかく説明 Anyway, 始める let's から not ちゃん explain. と So 聞いて listen てよね。 carefully. 品川シテ Okay, ィの the 統 name 治ル of ー the ルの名 government 前 role は is Shinagawa City is パンパカパーン Chara. ごますり首切り Let サ the バイバル excursion だよ。 survival. ざっくりと大まかに説明 Okay, する ini と X ini. 品川シティ全体を会社 Shinagawa City is a 住 company. 人を On 会 the 長以外の president 社 are 員 the に見立てた employee ゲームなんだ。 except for the 会 president. 社の中には大きく3つの役職があって Kayaknya 会 bakal 長 berat と nih. 社長 Role その他 company 大勢 president, の director, 平 and 社 employer. 員がいるんだけど Aduh, ya みん oke. ながなれるのは Oh, 頑張って super 社 hard. 長まで Oh, they can get だって promoted. 当然でしょ And then abis 生 ya, まれ oke. た星が強くない君たちが会長 Masih まで mas 上り bilang 詰め apa る sih? なんて Oke, 生ま ya. れた時点で無理っていうかとにかく負け犬の Laser 女は like you 会 must 長にごますり better して and 代 bright to 表校を president 生 in き残 order って to ね survive as まあ istilahnya あとは menjilat 現実 presiden の会社と untuk 一緒だよ bisa bertahan 会 hidup. 長に一番 Ya nggak 気に sih? 入られたら社長になれてそうじゃなかったら平社員だからどんどん会長が好きな甘い和菓子を賄賂として渡して社長を目指そう To ね bring a president with favorite sweets 分かって and る need と to 思う say けど don't think お about サボりはダ slacking メ off. だよ今は大不 When 況 is だ your から scenery ね right now? 会 The 社も company 無 has 駄な no 人 room 材を for 抱えた useless くないの people. 週に一度会長の気 President に入らない execute 平社員を at 最 least 低 one でも regular 一 employee 人 who 首 not 切 one. りしてるから気をつけてね Hmm. あとは他の社員を殺したり sebagai 賄賂を besar, ごまかした sebagai り saya して paham. も首切り対象だからよろしくねこれ Sebagai で kecil 大 saya 体 paham. 説明でき Sebagai たか besarnya な agak kurang 一気 ngerti. に喋ったら喉乾いちゃったコーヒーでも飲もうっとゼロが一気にまくし立てた内容を聞いて俺は正直拍子抜けしていた品川を会社に見立て Shinagawa is a company. デスゲームというからもっと血も涙もない内容を想像していたのにぬいぐるみが目の And 前で with 喋って one いると gift いう information 奇 being 妙な光景も相まって you'll see. 肩透かしを食らったような Confused and 妙な混乱と uneasy. 不安がこみ上げてくるごますりとはまさにビジネスの街品川らしいゲームですねふざけたゲームを僕は常に機嫌を取られる側なんだなぜ機嫌を取る側に回らねばならないこんなゲーム参加しないぞ僕は世田谷に帰る轟さんバカモーンなんで勝手に XG から逃げよう Oh とし iya て itu るの FG. 僕との XB に負けたっていう自覚ちゃんとあるないって言うなら僕の恐ろしさと一緒に思い出させてあげる Wah, satu head lagi. なんだこの揺れはなんだ怪獣でも現れたのか Ada kayak ゼ gitu ロ juga. 今何をしたんだお前の掛け声と共に揺れたぞ僕ご自慢のスペース使い This 3 is で why レーザーを撃ったんだよ Space Infantry. だけど残念 But 威力を上げすぎ in ち the ゃったせい forest で mud 座標がうまく定まらなくて海に落ち hit ちゃっ the た ocean. でも次はうまくいくと思うから品川から脱走しようとしないでね退場っていうのは死ぬ時にだけ許さ Unallowed れ to るもんだ exit か the ら game さ when you're dead. 今のはスペース使い3のレーザー私たちが24シティにいた時よりも威力が格段に上がっていますもしあれが海ではなく地上に落ちていれば一瞬で品川が焼け野原になっていたかとそんなので撃たれたら一瞬で体が消し飛ぶレベルじゃないか想像するだけで無理吐いちゃいそうすみませんもう逃げるとか言いません Astaga. ですから Emang Eiji itu lagi pengacau. Pertama aku ketemu Zero pertama kali, dia diem-diem mau kabur, akhirnya ここまで驚かすつもりはなか escape ったの pod-nya に hancur. あ、そうだあ
Kedua, 話を dia した nggak らきっと nggak みんな mau 元気 bermain が出るよ game. ね。 Akhirnya dia mendapatkan 絶 PS3-nya 対 ke そう。 laut. 早くみんなに話さなくちゃ。みんなよく聞い Dan て。 apa? 僕から I'm 嬉 certainly しい very お話 excited があ to る tell you よ。 apa lagi nih. ヨウくんが XG でナンバーズを倒 Every すた time び you に do 僕からご numbers in 褒 exit, I'll 美 give を you あ a げるか reward. ら Oke, 楽 apa しみに reward して ini? て。敵のお前からご褒美をあげるって言われてもやる気が出るわけがないだろ。バカにしてるのか。そんなことないよ。 No, 僕 I'm 真 not. 剣 I'm なの being に。 serious. 例えばほら、 Where's that そ Bob? この Look 月ちゃ at んを見 Suki てよ。 over there. 私？ヨウくん、月ちゃんがレーザーに When 撃たれた時、 Suki was hit by a 服 laser, を落ち込ん you でたじゃ seemed ん。 devastated. 僕、ちょっと I だけ felt a 反省 bit し sorry て、 and す fixed ぐに her 月ちゃ upright んを over. 直してあげたんだよ。嘘だろ。やっぱり月はあの時。みんなが言ってたことって。 Hold on, it's just when you said I'm dead. じゃあ月は一回死んだ後ゼロに蘇らせてもらったっていうのか。ふざけるな。常識を超えているだろう。itu nggak masuk akal. しかしゼロの力ならば。ねえ、これで僕からのご褒美がどれだけすごいものかわかった？ Ya, yang katanya tuh luar biasa tuh. お前が月を直したって言うならスイは。そうだよ。スイはどこなの？私たちは3人一緒じゃないとダメなの。早く教えて。どうだったかな。 I was a bit 疲 sad れてたから that よ so く many 覚えてない memories んだよ and ね。 apology. しらじらしい。どうせ最初からタダで教える気はないんだろう。まあいい。お前が So そうい you're う態 gonna 度を取る act? なら I'll just beat ナンバ your ーズに勝って number. やる。 Apakah ini langsung ご褒美で bertarung スイの居場 XG 所を吐かせてやるから apa な。 tidak nih? いいよ。 Karena そ kalau れく mungkin らいな bakal ら XG 普通の bakal ご褒美で mungkin 教えてあげる。でも人を dan 生 saya き bakal 返 tambah らせて lama. ほしいとか、ネオ Kalau 東 misalnya 京中を変えた ada いとかは jeda, ダメだよ。 mungkin bisa そういうのは XG を勝ち残った子だけがもらえるウルトラ pertarungan ご褒美 XG で yang しか untuk 叶えて di あげない video から kedepannya ね。 aja. あ、それは普通のご褒美と何が違うんだ。普通のご褒美は僕 Ya, の ini 機嫌次第で bermainnya 叶えてあげ sebentar. たりあげなかったりするんだけど、ウルトラご褒美は別。僕ができる最大限のことを何でも叶えてあげちゃう。どうどう XG へのやる気上がってきたでしょ。ほう、なんでもそれは興味がそそられるな。欲に溺れるな。 Dan gue juga kayak 溺 pengen れたら最後こいつに踊らされて身を滅ぼすだけだ。じゃあそろそろ僕は他のシティに行って他の子たちに統治ルールでも説明しに行こうかな。みんな頑張ってね。あ、少しお待ちください。一つ質問が。つるこちゃんどうしたの？その統治ルールの首切りというのはリストラと同意義なのでしょうか。文字通りに解釈すればリストラという意味ですが、ペナルティとしてはだいぶ甘いと思いまして。ああ、ごめんごめん。見本がないと分かりづらいよね。ちょっと待ってて、いろいろ準備してくるから。言ったか。なんかどっと疲れちゃったよ。俺なんかちびりそうになっちまったぜ。Let's meet my friends. どうやらまた戻ってくるみたいなので、それまで各自休憩としましょうか。そうだな。今のうちに脱走を。Ini 羽を伸 let ばすと loose. しよう。 Mau kabur. Nanti nembak lagi VRC-nya apa sih S おのおのが噛み締めるように考え lasernya. 込んで黙っていた。トラッシュのメンバーがチリチリになったことへの不安。 Stress travel. ゼロが用意した圧倒的不利な状況。どう考えてもそれを覆す術はなさそうだった。待ち受けているのは最悪にして究極の舞台 XG。 俺たちは今まさに生き残りをかけたバトルロイヤルに挑もうとしている。 Ah, kan putus tadi. Oke. Hello everyone, thank you for pressing XG. I'm prepared something for you. 0 cents. Ada 0 cents. Cents. Like commercial.
You must block Zero. Nah, block. What did you do that? Mas collect the beautiful max stickers good. Oke. Apa nih? Zero Sensei. Oke. Zero Sensei. Return. Tap to ya, oke. 僕が作ったんだよ。 Claim 頑 all 張ってやって。 of 10. 4. Ini gunanya buat apa Zero Sensei? Ini apa namanya? Full mark sticker. Oke. Fungsi full mark sticker itu apa? Ada penjelasan tidak buat mark sticker itu apa? Mungkin tidak ada. Oke, mungkin karena udah sekitar sejam juga. Mungkin untuk video berikutnya mungkin saya akan mencoba menambahkan durasi, tapi tetap fokus ke gameplaynya. Untuk kayak ini dari challenge gini-gini, mungkin saya bisa ngerjain di off cam sama kayak tracer ya, collect tracer. Mungkin bisa saya kerjain ke off cam dan puzzle tersebut. Dan mungkin kalau misalnya ada waktu, aku juga ngerjainnya juga di malam hari sekitar jam 10 dan 11. Atau juga kalau misalnya ini kan masih bulan puasa, jadi jam 10 dan 11. Kalau misalnya udah puasa lagi mungkin bisa sekitar jam 1, jam 2. Mungkin itu juga nggak tahu. Mungkin jika ada waktu tersebut saya mau coba live. Itu pun jika ada yang nonton sih, karena nggak tahu juga sih bakal ada yang nonton apa aja atau enggak. Jadi perkiraannya kayak gitu aja untuk main game ini, biar enak, lebih nyaman aja. Jadi main gamenya nggak cuman ya di cerita kayak gini, jadi full exploring lah, nyantai. Ya mungkin ya kalau ada rencana live mungkin sekitar malam sih. Sekitar ya sekitar 11 kalau ya paling lama sekitar jam 1 atau jam 2 lah paling kalau mau live video. Jadi kan kalau moderasi juga paling ya nyantai lah kalau emang udah lelah aja. Kalau salah aku juga bikinnya malam sih. Itu kalau ada rencana untuk live atau bikin video. Tapi kalau nggak ada paling ya seperti biasa. Itu kan ketika kalian nyaranin live juga ya di komen. Tapi kalau nggak ada yang nyaranin, mungkin lanjut aja seperti biasa bikin konten. Belum ada rencana juga sih pasti ya untuk live. Ini live ini rencana doang. Ya mungkin segitu aja untuk gameplay hari ini, walaupun gak banyak progresnya, cuman banyak storynya seperti biasa. Ya tapi ya cukup lah. Mungkin untuk video kedepannya mungkin menambahkan durasi sekitar 1,5 jam atau sampai ke 2 jam. Ya mungkin begitu, dan terima kasih semuanya sudah mau mampir di video ini. Kalau mungkin ada saran, silakan klik di kolom komentar. Jika ini juga masih ditanyakan lagi apakah mau skip story apa tidak, jika mungkin kalau memang skip story-nya tidak, bisa kasih saran aja, bisa kasih tahu aja di kolom komentar. Jadi mungkin jika banyak yang menyarankan skip story, maka saya skip story. Kalau tidak ada ya akan melanjutkan story-nya karena aku tertarik dengan story-nya. Dan terima kasih sudah mampir. Sampai jumpa di next video. Dadah.